Ah, bin, kosa zot i fé, zot la ? On épluche les évis. Les évis, les évis. Les évis ? In pé i éplush, in pé i koup, in pé i tien noyo. Bin, zot i boi pa rien, donk ? Ah bin, nou atann aou. Non, non, parske kan zévi la, mi pi soif. Voilà. Plézant, in ti pé. Mé sa fé rougay shé Baking. Vous allez bien ? Hein ? Ah, ou sa fé koi ? Sa fé rougay shé Baking. Ah bon ? Hein, sé pou sa ou koup tomat dan out min konmsa ? Oui, voilà. Oui. Hein, hein. Brèd mouroum, zoli flèr. Brèd mouroum, baton mouroum, maléré. Sa, zot pa maléré, non ? Non, lé pa maléré. Ah bon ? Na rienk maléré i kontan manzé, hein ? Bin sa, an plis, lé bon, sa, hein ? An plis, lé trè bon. I mèt sardine dedan, nèt pa la ? Ah, i mèt sardine dedan. I mèt sardine dedan, la ? Voilà, sardine an stok. Lé bon, alor. Hein, kan sa manzé lé bon, sa ? Ah oui. Landmin lé mor. Oui, mèm le soir mèm. Bin, hein, sa, pou domoun i gingn sézisman. Hein, lé bon, bin. Ah oui. Pou kalm la tansion. Parske sa, néna tout zafèr, tout lé bon dan la, tout lé vèrti médikal. Moringa, hein, de son nom, son bon nom, hein. É aou plim moringa. Di pa i plim moringa. Non, i plim pa brèd mouroum, non. Non. I tri, i éfèy. I tri. Ah oui. Fo la pasians, hein. Ah, brèd shaplé, hein. Ah ouais, grèn. Non, ben, ou égrèn lé fèy. I égrèn, voilà, exactement. I égrèn lé fèy. Mais c'est l'arbre de vie. On a plaisir de faire ça parce que c'est l'arbre de vie. Bien sûr, sa i nouri tout in famiy antièr, sa. C'est l'arbre de vie. Et aussi, c'est anti-rides, hein. Hein ? Anti-rides, hein. Anti-rides ? Oui. Ben, c'est pour ça ou manz sa bonpé, voilà. C'est pour ça, voilà. Ah. Donc, voilà, je protège ma peau avec le moringa. Ah, d'accord, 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 d'accord. Lé bon, mé, é tousala nou sa manzé alor, parske ah oui, tousala nou sa manzé. Néna bonpé brèd mouroum la. Tousala nou sa manzé. Ouais. I rès pa rien sa, i pèrd pa. É la, ma di aou koman ou fé, ou pran in ti morso, in ti fèy, apré ou égrèn in par grèn, épi la ou di, je t'aime. Je t'aime. Un peu. Un peu. Beaucoup. Passionnément. Beaucoup. Passionnément. Passionnément. À la folie. À la folie. É tout zafèr konmsa, i fini pa ditou apré, hein. I pran in tan défoi, hein. 1 an, 2 an, 6 an, 7 an, 8 an, 10 an, 12 an, 15 an. Apré, i di, i èm pi. É apré, sé pa ditou. Ah, moin, sé pou sa mi tri pi brèd mouroum. Bon. Alor, zot lé bien ? Oui, ça va, merci. Depuis la dernière fois, ça va. Depuis la dernière fois, ça va bien, hein ? Mé an tou ka, nou néna in gran tablé de brèd mouroum la. Hein ? Hein ? La, zot tout lé abitié tri brèd mouroum oubien i aprann in pé su le ta la ? Non, nou lé abitié, nou. Abitié. Dakor, hein ? Néna in pé i avans plis ke lézot. Hein, mé akoz la pa konzèl sa dopi 3 zour dan le frizidèr ? Ah. Non, mé apré la, ou trap, ou sekouy in kou, tout fèy. Non, lé pa parèy. Ah, dakor. Oui, bon, apré, zot tout lé la, la retrèt, donk na le tan. Hein, sé sa. Hein ? Kosa sa fé avèk lé maniok la, voilà ? Des petites galettes. Sa fé dé galèt de maniok ? Oui. É la ti rap lontan, koi. Ah, ti rap lontan. Sa, sé in ti rap zot la fabriké mèm, sa, alor ? Ah oui, la fabriké, sa. Hein ? Sa, sé in rap pou volèr kan i ariv o kaz le soir, sa. Hein ? In kou de rap dan la tèt, apré, li rant son kaz. Lontan, sété pou bat le linz a la rivièr. Ah oui, té bat linz. Batoir, batoir. Batoir. Normalman, si i kontinié konmsa, sé in batoir. Ouais, ouais. Ou tien konmsa, bam, bam. Voilà, voilà. Bat le linz, voilà. Ah, exactement. La, koman i voi la vi i tourn, sé pa si la tourn pa konm avan, la. Ah, sa tourn konm avan. Bon, alé, bon, mi lès azot, mi rovien talèr, alé, bon. Hein ? Brèd mouroum avèk sardine. Brèd mouroum avèk sardine. Sardine. Lé bon. Dakor. Brèd mouroum avèk sardine, konm lontan. Lé bon. Alors Serge, comment ça va ? Ah, c'est quoi le CCAS de Saint-Benoît, là ? Le CCAS de Saint-Benoît, en fait, nou éséy fé an sort ke, ben, shak ané, nou, lé klub de troizièm az de se klub senior, pa troizièm az, klub senior de la vil, i vien prézant in ti pé zot savoir-fèr. Ouais, ouais. Sèt ané, konm i tonm dan le tan de karèm, ben, nou la désidé de dir, poukoi pa, kosa nou té manz dan le tan de karèm lontan, ouais, ouais, é fé in ti... Donk, in manzé karèm, sa vé dir, na poin la viann ditou, la, alor, hein ? Na poin la viann. Na poin la viann é nou pé dir ke lé agréab de voir sa. Ah, lé bon. Hein, an tou ka, néna bokou, bokou, bokou de shoz. Néna brèd maniok, néna brèd mouroum, néna fouyapin, néna dé légim, néna sardine, néna boit pilchard, a la vi, in bonpé, in bonpé zafèr la, hein. Néna de koi fèr. Néna de koi fèr. Bon, alé, bon, alor. Ben, OK. Mi sa oir azot alor, hein ? Alé. Lé bon. Alor, nou néna ankor in ot group atèr la ki fé brèd mouroum mèm, alor. Hein ? Ah la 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 la. Brèd mouroum. Hein. É sa vit sa, in instan, hein ? Vu ke zot néna la min, konm i di, hein ? Voilà. Voilà. Mé dèrnié, la. La famiy lé nonbrèz. Hein. Dakor. Lé bon. Ben, sa fé trapaz ? Moin, la fé mon trapaz, oui. Trapaz ? Hein, lé bon, alor. Ok. Hein, é sa osi, ou la fabriké sa, ou ? Oui, fabrikasion mézon. Fabrikasion mézon. Ouais, ouais, ouais. Out batoir, out rakloir. Ah ouais. Ah ben, i marsh bien, sa. Ah, sa, gard sa, hein. Ouais. Regard, hein. In instan. É kan li rès kolé dési lo ti tol la, koman ou fé ? Ou pas in kouto dedan ? I pas in kouto dedan. Ah, ou dékol. Dékol dedan. Ah bon. De tanzantan, i fo in kou dolo osi, parske néna a l'intérieur. Lé bon, ok, alor. É ou la lav out min, ou, avan sa, parske sa néna in ti pé la kol dési, sa, non ? Ou koné, nou la apri, avan de komansé, fo se lavé lé min touzour, non, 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 parske néna la kol dési, sé konmsa ke sa, apré, fo mèt in pé d'luil si la min, sinon sa, apré, nou asi la min apré. Oué. Apré, fo fé manikir, i kout shèr. I fé rien, pa grav, i fé travay lézot. Ah, fé travay lézot, voilà. Ou lé pou lékonomi sirkilèr, ou alor ? Ben oui. Ah, dakor, ma bien konpri. Hein ? In ti pé dir, hein ? Hein, sa va, ou ? Ah, mé si. Sa va, hein ? Atann, sa parl in ti pé d'ékonomi, nou, la. Hein ? Ou la vi koman bann madam la, i èm fé lékonomi sirkilèr. Ah, ben, ékout, hein, lé normal, hein. Hein. C'est une époque difficile et les troisième âge a bien compris que faut retourner aux produits de saison, ouais, ouais, produits lontan ke Mé lé fasil de trouvé tout sé produi-la, Ékout, à Saint-Benoît, nou néna la shans ke kan mèm, nou néna kan mèm bonpé de produi, Mé kan mèm, néna ankor bonpé de térin, donk dé zandroi ousa i pé planté ankor. Lé zansien la gardé dan zot ti kour, zot pié de fruit à pain, zot pié jak, zot ti karo maniok, zot pié brèd mouroum, sa, ou koné, hein. É la, an plis, an périod de karèm, ben, lé bienvenu, hein. Bien sûr. Ou lé dakor avèk moin ? Voilà, voilà. Ou la vi in pé tout sak la Ma vi, ma vi, ma vi tout sa. Néna bigarad. Ouais, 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 ouais. Hein, pié bigarad. Kisa i plant ankor pié bigarad ? Lé la, lé la, lé la, lé. Ouais, ouais, mé voilà, ouais, ben, nou, ouais, nou néna osi dan la kour isi. Bigarad, zoranzine. É mintnan, la pi bezoin mont, grinp si in pié zévinin. Zévinin. Néna bann pié zévinin, i produi otan ke bann gro pié zévi lontan. Lontan, la, ou té gingn in rougay zévi kan in siklone la pasé, zévi la tonm atèr, anou, marmay, nou té kour dèrièr, hein, sou lo pié zévi, nou sa ramas zévi. Ben, voilà. Moin, mi néna dé souvnir d'anfans konmsa. Ouais, ouais. De nos jours, néna lot ti kalité. Ouais, tout moun anlèr lo pié zévi, lo bransh té kas, nou tonm dan lo fon. Ouais. Ben, ouais. Sa i kas sèk, sa osi, lo pié la, Ben, i paré, i paré, i paré. Hein ? Mé nou lé kontan. Nou lé pa mor, nou lé pa mor. Nou lé pa mor, nou lé pa mor. Hein, an parlan de sa, la, ou koné ke sa, ben, la, i apèl ali in ot non. Non, non. I apèl ali soutirèr. Ah oui. Hein ? Hein, justement, hein, ou koné lo soutirèr ? Ah oui. Hein, ou koné soutirèr ? Non. Hein, lo soutirèr. Ou koné poukosa i di soutirèr ? Pas du tout. Ben non, parske tout lo moun lavé in pié konmsa dan son kou, la di konmsa, li mèr zamé de fin. Ouais, ouais, koup fin, koup fin, konmsa. Ouais, voilà. Hein ? In soutirèr. Soutirèr. É sa, ben, é sa, mèm dan tan la guèr, la, hein, bonpé moun la plant pié fruit à pain, hein. Et malheureusement, ce sont des produits qui sont encore intéressants pour la santé des personnes. Ah. Parce que c'est les produits racines, c'est la racine. Nous faisons partie de l'arbre aussi, on a la racine sur les pieds. Ouais, ouais. Et ça aussi, ça fait partie de la racine, et c'est des féculents naturels. Voilà, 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 hein. Et puis, i pé manzé in pé sou tout lé form. Voilà. Hein ? An boulèt, an fritir, an sèl, poiv avèk in pé rougay tomat a koté. Hein ? Ah, sa, sé sir. Sèl, poiv, rougay tomat a koté, lé bon, sa, hein ? É sa, an galèt, an gato, an gato. Fé d'boi, dé fé dési, dé fé désou. Ouais, ouais. Hein. Konm lontan, hein. Ben voilà, hein. Et nous gardons aussi notre façon d'artisanal, parce que d'éplucher avec la main, c'est pas avec l'économe, tout ça, parce que ça fait vite, facile, trop facile. Hein, hein. Et c'est là, comme ça, on garde un peu notre santé aussi, morale et tout, hein. Voilà, voilà. Hein, hein. Mé lé gayar, tout sa, alor. Sé bon. É la, ou tann rak koi, maniok. Maniok, sa, hein ? Oui, maniok, oui. Maniok, hein. É avèk lo fruit à pain, sa fé koman ? Des petites boulettes avec de la morue, je pense. Ouais. Salé, hein, c'est salé, voilà, ça va faire un apéritif. I fodré rap ali osi, alor. Non, non, on va faire cuire, bouillir. Et après, écraser. Je sais pas si on met le sel ou pas, après on écrase. Voilà. Après, on met les ingrédients dedans, les épices, s'il y a de la viande, on mange pas de viande, donc peut-être des saucisses, de la sardine, je sais pas, hein. Mé vo mié alim lo fé tout de suit parske sa i pran in ti pé de tan pou kuir sa, hein. Oui, voilà. On va faire la cuisson, là. In ti pé de tan, sé li ki sa pran plis de tan pou kuir, la. Je fais un bisou à ma petite fille, elle a 14 ans aujourd'hui. Ah, Florène. Bon anniversaire. Et puis mon arrière-petit-fils, 1 mois aujourd'hui. Ah, dakor, la, la, la. Ouais, mami kontan, heureuse. Ah oui, ah oui. Hein ? Arrière aussi. Lé bon, ok. Je passe aussi le bonjour de deux personnes qui sont dans le groupe, qui ont des problèmes de santé aussi, qui habitent à Saint-Front. Voilà, c'est monsieur Yves et Michael, voilà. Dakor, lé bon, ok, alor, lé bon. Bon, ben, ma amenn in pé laba, alor, lé zévi. La, i fé bouyi lo fruit à pain, hein ? Apré, i ékraz. Oui, fé bouyi, ékrazé, mixé bien. Mixé bien apré. É apré, i fé lo ti bégné avèk la mori dedan. Avèk la mori dedan. Ti zoignon vèr. Ouais. Super. Ah, ben, voilà. Ou pé manz an kari osi. Ah, ou pé manz an kari osi. Oui, comme une purée de pommes de terre. Ah, d'accord. Voilà. Ben, lé bon, alor. Lé bon. Hein ? Et je vais dire quelque chose. Est-ce que tu as un pansement ici ? Du pansement. Parce que la madame, elle a... Ah oui, atann, ma alé trapé. D'accord. Ma alé trapé. Bien, mé i koné in ti pé, lé pa parèy, i koné in ta. Mé zamé donn manzé, mé zamé donn de kari. Merci, pourquoi ça ? Je sais pas c'est pourquoi, mais je... Ah bon ? La di ou plis, ou plis. Voilà. Mé bon, dakor, la oir apré. Oui, voilà. Lé bon. Ou prépar in pé bann politisien la, sa. Oui, exactement. Hein, la di sa fé in pon, la rivièr va vni apré. Oui, voilà, exactement. Hein, i koné pa si néna in rivièr, mé i fé in pon kan mèm. Voilà. Voilà. Hein, parske néna larzan pou gaspiyé in ti pé avan lané i ariv. Hein, avan le bilan. Alor, le maniok lé bon ? Hein ? La, sa sé le ti gongon ki rès. Hein ? Maniok Java, le méyèr. Maniok Java, sa, alor. Ah, lé bon. Ékout, sa fé avèk maniok, konm maniok la, la. Sa fé boulèt, boulèt maniok. Boulèt maniok, alor. Ah, ben, lé bon. Ba, moin la, avèk de sik, avèk koman ? Ba, moin la éplushé, moin la... Avèk de sik, hein ? Rapé. Hein. Mon bra i fé mal. Ouais, ouais. Mintnan, sé la shèn. Mintnan, sé fanm i okip. Lé bon, alor. Ok. Hein ? Mé de tout fason, hein, madam la, son bra zamé fé mal. La, ti vé... Ben, parske ou koné poukoi ? Parske Vanessa Paradis la di, hein, li, son bra, hein, la zamé mal, parske li alèv son zanfan toultan. Sa Vanessa Paradis, sa. Ou koné Vanessa Paradis, ou ? Oui. Jour le taxi. Oui. Hein ? Èl i di sa. Ben, èl i di, na gro bra, son bra i fé zamé fatigé. Hein ? Sa sé koi sa, lé roz, oranzé konmsa la ? Sa sé koi sa, madam Noiro ? Sé dé kourz, patison. Patison, patison, hein. Mé konm madam, nou la donn in koudmin. Ah bon, dakor, ok. Voilà. Bon, ben, mi lès aou kout patison, alor. Sé le agent polyvalent du CCAS, qui a plus de 30 ans de service. É la, li la donn in ti koudmin. Oui, sé in ti moman de détant pou zot osi, sortir in pé dé biro. Ouais, bien sûr. Et venir contribuer et passer une bonne journée. Voilà. Des personnes âgées, des agents toujours volontaires. Voilà. Agent tout faire. Agent tout faire, oui. Voilà. Voilà. Il aime la fête aussi, hein. Polyvalent. Ils ont emporté que ça de ce monde-là. Mais ça, c'est tout le club du CCAS de Saint-Benoît. Eh ben, super, bienvenue, alors. Ah, é ben, zordi, mi manz pa la viann, hein, parske lé an karèm, zordi, tout le bone pla, sé la mori, sé sardine é brèd, sirtou. Tonm bien pou moin, mi manz pa la viann. Ouais, ouais, tonm bien pou ou. Hein ? Tonm bien pou moin, ok. Lé bon. Hey, big up La Réunion, big up tout. Lé bon, la, ok. Ou gingn fé in ji pou zot, la ? Ouais, pa de problèm. Ah, lé bon. Bientôt. Ok, alé. La ousa fé le gato maniok. Oui, le galèt maniok. Galèt maniok, hein. La, ou la, dan le maniok, ou la fé... Ou la rapé. Ou la rapé. Oui. La mèt de sik dedan. De sik. Oui. É la, ou la préparé, ou la mèt la likèr. Oui. É la vaniy. La likèr é la vaniy. É la vaniy. Dakor. Lé bon, alor. É apré, ou va fé lé galèt. Lé bon, dakor. Na ke sa, na du sik, le maniok, la likèr. Du sik, le maniok é la likèr. Dakor, lé bon. É la vaniy. La vaniy. Ah, dakor, alor. É bon, é apré, ou pas a luil. Oui, sé sa. É bon. É la, sé lé zoranzine, fé in bone sos piman. Ah, ou sa fé in sos piman avèk, alor ? Ouais, ouais, in sos piman avèk lé zoranzine. Ah, ben, lé bon, alor. Bon, lé bon. Pa aranz la boush, pa aranz la boush. Ou lé bon, ti pé ou la, alor, ah, ben, i va alé. Sa va alé. Sa va alé. Ouais, ouais, ouais. I va alé. Ouais. É bon. Hein, sé koi se shapo la ? Sa, ben, shapo de cowboy, moin, parèy, moin, sé Jean Garcia, sé mon vant, par rapor a mon vant. Ah, dakor, alor, ben, na lontan ou port le shapo ? Bah, oui é non. Hein. Oui. La ariv aou in pé tar, shapo la, oubien... Asé tar, oui. Asé tar, alor. Hein, dakor. Koman, kan la vi shové té komans pi alé, alé ? Ah, ben, ou néna shové, oh. Voilà, mé lé blan. Ah, ben oui, ben, sé pa in shapo, sa kashèt ali. Ah, sa, bien sir. Hein ? É pi, mé apré, i di konmsa, na larb i kashèt la foré, mé aou, sé le shapo i kashèt le shové. Kashèt le shové, la foré. Ah bon ? Lé bon, alor. Non, mé la pli. Hein. I abim mé shové apré, sé pou sa. Hein, dakor, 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 lé bon, alor. Ouais. Hein, an parlan de larb, oui. Hein, ou koné in pié de boi, lekèl lé devan é lekèl lé dèrièr ? Lavan é larièr d'in pié d'in arb ? Ouais. Ben, la ousa lé debout, pétèt. Ben, la ousa pisé. Lé dèrièr, parske ou kashèt dèrièr, ou. Donk, kan sa pisé, ou lé dèrièr, la ou lé dèrièr, la. Ouais, ok, ok, le devan, sa tourn pa. Ouais, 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 ouais. Kan ou lé retourné. Ou té koné pa sa, ou ? Dèrièr la, ti in ta kaka. Non, dèrièr, devan, li tonm touzour dèrièr. Li tonm touzour dèrièr ? Voilà. Ah bon, dakor. Mé bon, alor, sa, na in pé de moun la di konmsa, sa, la mous i pous. La mous i pous o nor. Hein ? Ah, sé... Karot pou la salad ? In pé masalé, masalé. Ah, masalé légim. Masalé. Sé masalé légim. Oui. Eh ben, in bonpé de pla, sa fé, la. Ah, si i manz pa la viann, ben oui, ben, i fo. Ah. Eh, i manz pa la viann, sé in repa de karèm, hein. Ah, dakor. Donk, masalé légim, sa, la, sa ralé, la. Ah. Sa manz, ali, hein. di, sa manz konm koi, le dromadèr. I ranpli le vant pou 6 moi, la. Non, li boi dolo pou 6 moi, li. Dakor, sé parèy. Eh ben. Nou, ben, nou manzé. Voilà, ben. Normalement, il devrait pas, parce qu'on est en carême, il doit pas manger pour 6 mois. Ah. On doit diminuer un petit peu sur l'alimentation, se priver un petit peu, hein. Bondié la pa di sa, i manz pa 6 moi. Kosa Bondié la di ? Non. Bondié la pa di tout sa zafèr zot i di, i rakont la, Bondié zamé di sa. Sé zot demoun i rakont tout sa. Ah, bien sir, Bondié la pa di sa. Ben, mé èske Bondié la di i fo ke nou fé karèm 40 zour osi ? Non, la pa di. Ben, akoz nou fé ? Mi fé pa, moin, mi fé pa okin karèm, mi fé pa. Ah bon, dakor. Mi manz pa la viann ke mèrkredi dé sann é vandredi sin. Sinon, tou lé zour, mi manz la viann. Ben alor, moin, mi ékout pa pèrsone. Mi ékout amoin, ma boush, mon kor, moin mèm. Voilà, lé bon, lé bon, alor, hein. Bon, ah, ou fé karèm. Pa 40 zour. Parske Jézi, li la pa di 40 zour dan le dézèr. I fo osi ou fé 40 zour. Non, ça sert à rien de faire 40 jours, carême 40 jours, et puis après dire du mal de son prochain. Eh, bon. Ouais, il vaut mieux se priver. Mé ou pé fé karèm pandan 40 zour é ne pa dir du mal osi de out proshin osi, hein. Bah oui, il peut. Parske néna dé kalité de moun, hein. Oui, mais en ce moment, il est très rare. Ah bon ? Très, très rare. Ah oui, hein. Ah, d'accord, d'accord, d'accord. Chacun pour soi maintenant. Mé bon. Hein. Les gens ne savent plus qu'il faut partager, qu'il faut être gentil. Ben. Ça, surtout, l'important. Ah, ouais, il faut que nou lé bien avec tout le monde, nou lé bien les uns les autres. C'est à chaque fois un message de paix. Et là, le Seigneur, oui, et là, le Seigneur est content avec nous. D'accord. Voilà. Ok. Et tout veut l'exaucer. Oui. Après. Voilà, hein. Il faut être gentil. Voilà, très, très, très bien. Lé bon. Ah oui, dan le biro mèm. Amèn amoin in zoli ti pilon. In zoli ti pilon. Sa nou sa pil le brin maniok, sa. Ah bon ? Oui. Apré ke la fini le maniok. Sa pou fé zoli dan vitrine, sa, non ? Ah non, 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 non. Sa itilizé, sa, la déza itilizé. La, ou voi, mé solman, la, lé pa ankor, Ah bon, sa sé an jak, sa, non ? An boi jak, sa ? An boi jak, ouais. Boi jak, sa. An boi jak. Bah ouais, ou voi li koulèr zone, la. An boi jak, ouais. Ben, hein, é ou néna in pli vié ke sa ? Oui, moin navé inn pli vié, mé pli gran, mé té ankonbran. Ah ouais. Avèk la pli, té posib pa trap ali. Ouais, ouais, ouais. Si la pli i tonm pa. In asé gran pou ke kan ou pil maniok dedan, ou mèt out zanfan dan le do. Mi rès debout. Ou mèt out zanfan dan le do. Mon zanfan la maré dan le do. Ah bon ? Mèm dan mon bra osi, trapé. Ah ouais. A koté, i gingn. É la, moin lé debout konmsa, épi mi rèv, mi gard in pé partou, le verdir. Ah, dakor, alor, lé bon, alor. Ah oui. Lé gayar, sa, alor. Ah, mé bon, talèr, ou fé in ti ésé, alor. Talèr, talèr. Lé bon. Lé bon, alor. Alé, talèr. Ok, alor. Ok, ok. Hein, c'est bon ? Sa sé pou le masalé, sa, hein ? Sa sé pou le masalé, oui, voilà. Le masalé, hein ? Oui. Lé bon, hein ? Ok. Zot la gingn masalé ? Zot la amené ? Oui. Ouais, masalé, néna osi, sinon, hein ? Dakor. É koup an pti konmsa. Si mank, va demann aou. Mé bon, in mélanz in pé masalé. L'association donne la main. Sa, i lav déor, mésyé ? Hein ? Oui, ou pé lav déor. Lav déor, sé la, isi, hein. Lav déor lé la, nou. Alor, bonjour. Bonjour. Ah, ou sé ki ? Moin sé Eli. Hein, ah, ou fé pa parti banna, zot lavé lékip mésyé Mardé, laba. Non. Mésyé Mardé, vien oir, ou, fé in ti kou. Hein ? É zot la, li fé in ti poulé ? In ti poulé pous banbou. O pous de banbou. Voilà. Mé pous de banbou La Rényon, ou moin ? Ben, La Rényon mèm, sé ki trouv, banbou salvèt, i apèl sa. Banbou salvèt ? Voilà. É ou sa rod le banbou mèm, le pous banbou ? Oui, exactement. La di konmsa, kan li komans pousé, mèt in galèt dsi pou ke li gonf, lé vré sa, oubien pa vré sa ? Ben, i pé fé sa, mé apré, la plipar di tan, nou fé pa sa, nou kèy, kan li pous 50 santimèt de otèr, konmsa, li lé bon. É li kas bien ? Non, fo koupé avèk kouto kan mèm. La divé la dsi. Ouais, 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 ouais. I fo in sèrpèt pou koup sa, non ? Non, si ou kas konmsa, i kas osi. Ouais, ouais. Hein, hein. Mé bon, é apré, parèy, délika pou fé sa, parske fo pa na bann divé dsi, fo bien boushé. Non, fo fé bouyir, sé tou. Fé bouyir, sé tou ? Hein, fé bouyir 20 minit, dé foi. Avèk du sèl ? An gro, avèk du sèl. Ouais. É apré, la, ou mèt dan le poulé, ou mèt dan sak ou vé. Exactement. Lé bon, alor, ok. Mé moin, ouais, in instan, alor. Ouais, mé néna antié pou mont amoin osi, parèy. Ben, néna inn, ben, mi fé, apré, mi mèt sa dan lo déza. Mèt sa dan lo déza, hein. Ouais. Hein, sa la té konzélé, ou lavé déza fabriké. Alé, in ti pé, ouais, oblizé pran de lavans, parske na poin vréman. Ouais, ouais, voilà, hein. Sa i marsh avèk zéklèr, sa. I marsh avèk zéklèr ? Ben, zéklèr, la pli, loraz. É la, li pous. É la, sé la périod. Donk, apré, kan le sol lé bien imid, sé la li mont, hein ? On va dir moi d'avril, la pli. Ah, moi d'avril, la pli. Sa, sé banbou. Banbou la rivièr. Hein, sa, on diré bor la rivièr. Ti pous banbou, kan banbou la ankor pti la, kan jenn la. Fé sa. Fé 50 santimèt de otèr la, la li kas, épi apré fé bouyi. Voilà. In pé de sèl, é apré mèt dan poulé apré. Ben, fo, dan in préparasion kan mèm. Ah, dan in préparasion. Ah, mésyé Mardé, koman ou lé ? Lé la mèm, ouais. Koman i di ou mèm ? Sa va, sa va. Ah, lé la. Ouais. Ouais, ouais. I fé avèk. I fé avèk. I fé avèk. Ouais. La, ou la amenn lo ti group tèr la, hein, pou banna, li fé in ti poulé. Ah, sa, bon, voilà. In poulé pous de banbou. Fé tout de banbou. Pi in salad de banbou. Lé bon, ok. Pétèt aprémidi, ou shant in ti pé pou nou osi apré. Oui, oui, oui. Lé bon, nou va oir in ti kou. Mé alé oir in ti kou banna. Koman sa va ? Ça va très bien. Zot lé bien de retour ? Oui, de retour. Hein, de retour. Dès qu'on arrive, koman plis la, ah oui, direct. Hein ? Obligé. Ah bon, hein ? É poulé pous de banbou, fine manzé, ou ? Non, jamais. Jamais, c'est une première. C'est une première aussi, alors ? C'est une première aussi. Ah, ben, lé bon, alor, ok. Bon, mé suiv azot talèr, hein ? Ok. Lé bon ? Ok. Tout à l'heure. Allez. Un petit exemple. Sa, sé lo pous de banbou, hein ? Voilà. Kan lé fré, na ke dé pou linstan. La, lé bon, hein. Sa lé fré, va pa tro myé. Ouais, ouais. É sé se ti divé ke néna dsi la, sa, sé pa grav, sa. I fodra fé atansion, hein. Sa, on enveloppe. Ou anlèv ali. Voilà, au fur et à mesure. Au fur et à mesure, hein. Dakor. É non, ankor dan la machin, gard forestié i trap pa ou ? Non, sa na droi, sa. Ah bon, dakor. Sa, non, mé sa, lé sa. Lé bon. Alé, fé in ti poubèl. La. Épi apré ? On enlève le milieu si on veut. Ouais. Konmsa. Ah ouais, ok. Apré, nou pran sa, lé tann konmsa. Nou koup ali, tank kouto i koup ali lé bon. Ah, tank kouto i koup lé bon, alor. Kan li vien lian, fo arété. Ah, dakor, alor. Ok. Ou pouré koup ali an dé, pi koup ali sur in pié osi. Apré, si nou néna in ti rap konmsa, in ti rap, i va alé ankor pli vit ankor. Ouais, ouais. Hein ? Koup ali par konmsa. Ouais, sa, kan lé konmsa, ou zèt, ou mèt pa tout dedan. Mèt pa tout, hein. Mèt ke sa lé tann. Ke sa lé tann, konmsa. Première fois, oui. Première fois ou pas ? Ah oui, banbou la rivière ? Première fois, première fois, première fois. Ah ouais. I fo alé rodé, sa, non ? Ah oui, i fo alé rodé. Ouais. Sé bann banbou, koman, banbou ? Banbou, sa i fé salvièt, non, sé la, mé ke pa si tout i manz, parske lé, pou étann, néna, lé pa komestib, ouais. Ah bon, dakor. Fo fé atansion kan mèm. Sa i fé salvièt la, sé le pli komin, sa, sa i trouv partou. Sé le pli komin, la. Sé sa la mèm. Sé sa, lé bon, hein ? Voilà. Ah, dakor. Apré, kan ou la fé, ou lèv in anvlop konmsa. On a découvert quelque chose. On a découvert quelque chose. Ah oui. Ah, ben, de tan zan tan, ou lèv in anvlop konmsa, parske le divé lé dsi. Ouais, ouais. Épi apré, pa dedan osi, hein. Ah, mèt pa dedan, hein. Non, sa la, non. Lé bon. Ok, alor. Bon, ben, Bila, sa ou kontinié, alor. Lé bon. É azot avèk zot zépis. Hein ? Avèk zot zépis, oui. Lé bon. É aou, mésyé Madé, pou gard in pé. Pou oir si tout le moun i travay. Voilà. Sé bon, sé pa mon émisyon kazot, hein, parske la mizik lé pa bezoin dir. Lé bon, dakor, alor, lé bon, ok, hein. Sa osi, volay i manz sa. Ah, voilà. Ben, volay, ben, tout sa, i manz, mi anvoy pou zot. Ah, ben, lé bon. Ben, voilà, lé bon. Ah, ou sété dézièm dofine, non ? Dézièm dofine. Ouais. Moin sé la tati de Dana Virin. Ah, dakor. Voilà. Voilà. Dézièm dofine. Donk, i rès dan la fami mèm, alor ? Éséyé. Ah, la boté i rès dan la fami. Éséy. Mé bon, la, ok. Mé la, li volay, alor. Ouais, la, li volay. Hein ? La, zoignon, poukoi sa ? Sa pou fé masalé légim. Pou fé masalé légim. Dakor, lé bon. Zoignon lé bien roz, hein ? Lé bien, oh, lé tro zoli. Ah. Ah, mé ke pasé lo kari sra bon, mé an tou ka. Aktièlman, ou la vi, zoignon, li devien de pli an pli gro, hein ? Ba, i apèl. Ben. Ba, i apèl pi madam, i apèl mésyé, sa. Mésyé zoignon. Ah bon. Donk, kan lé gro, sé mésyé, alor ? Ah, ba oui, avan, sété dé bébé, apré, madam, é la, sé mésyé. Ah, lé bon, alor. Bon, la, ou sa mèt tout zépis dedan, hein ? Ladan, néna piman. Non, pa piman. Pa piman ? La, néna kaloupilé. Ah, ou la mix kaloupilé, alor. Ouais, mixé, ouais, mixé. Ou la mix kaloupilé. Mi mèt kan mèm kèk fèy, hein. In silon, kaloupilé. Voilà. Apré, néna lay é zinzanm. Hein ? Dakor. Lé bon. Sos tomat la, la, pou fé rougay shevakin. In ti rougay shevakin, sa, alor ? Oui, ah, shevakin lé la. Shevakin lé la. Ou fine mixé, ou la mix in pé shevakin, alor ? Oui, hein ? Moin la fé griyé, apré moin la mixé. Ouais, ouais, ouais. La mar, sé in sos tomat, é avèk piman, zinzanm, konbava. Ouais, ouais, konbava osi dedan, alor. Oui, konbava. Ah, lé bon, alor, hein ? Hein ? É la, ou fé fé d'boi konmsa, lé bon, pa de problèm, ou fé d'boi. Ah, la kaz, moin abitié fé fé d'boi, moin. Ah, ou lé abitié. Ah, ben oui. Ah, bon, hein. Ah, ou fé in pé fé d'boi ? Hein, ah, ou fé fé d'boi osi ? Ah, ou pa tro. Non, non. Pa tro, hein. Ben alor. I fé madam fimé ? Madam fimé, kan i dor dan li, hein, ah, i fé madam fimé dan li, ben, shové i pran in kou apré. Ah, ou sa fé koi, ou la, avèk sa ? Mi sa fé sos, koman ke sos pilchard. In sos pilchard. Oui. Toujour parèy, in sos tomat avan, tomat parèy, hein, zoignon, le tin, sèl, poiv, zinzanm, lay. Par kont, mi mèt pa de poiv dedan. Pa de poiv, hein. Kan mèt piman, mèt pa de poiv. Je mets tomate, mais je mets pas beaucoup de tomates, comme la boîte tomate, c'est déjà tomate. Il y a beaucoup de tomates dedans, moi, je mets pas beaucoup. É sa va èt tomat an boit. Ah non, dan le pilchard, non, je mets pas dans le pilchard, il y a tomate déjà, tomate déjà. Dakor. Ba, lé bon. Ok. La, lé pous de banbou i kontinié a bouyir. Sé bon, fini, i avans ? Sa va, i komans, komans. I komans, hein. Apré, ou mont an mod poulé. Ben, apré, sa koupé, la. Apré, sa koupé. Lé bon, alor. Sa va, sa avans ? Ah, ben, ékout, hein. On diré ke la mashine i fonksyonn. La mashine i fonksyonn. Regard la kantité de moun la. Hein, nou lé in trantèn la zordi la. Konmsi ke anou, lé shèf kuizinié, nou néna in lékip de pèrsone ke lé, ah ouais, hein, banna lé kadiam. Ah, banna lé... De tout fason, banna la in vi antièr pou aprann. Hein ? É anou, nou aprann osi. Voilà, é nou profit de sa, la, aktièlman, hein, dan le bon sans du terme, bien sûr, hein. Bien sûr, parske i fo ke sé lé zansien i mont lé jenn koman i kuizine, hein. Sé sa ke nou doi konprann. Voilà. Ke nou doi aprann dé zansien. Voilà. Mé mésyé i vien oir amoin avèk in boit pilchard. Non, hein, sa i apèl poison an boit. Poison an boit. Oui, i apèl poison an boit. Ah, dakor, alor. Parske si ou di lot non, ou fé piblisité pou li, la. Ah bon ? Donk sé pa pilchard, alor. Non, sé pilchard, fine ariv konm frizidèr, sa. Ah, ou, kan ou sa, ou rouv out frizidèr, trap in afèr dedan, la, ou di frizidèr, ou ? Non, mé frizidèr osi, parèy, sé in mark, sa. Ben. I fodré ou di réfrigérateur. Chambre froide. Voilà, la boit frèsh. Voilà. Bon, é sa, donk, out poison an boit, li na déza tomat dedan. Oui. Ouais. Mé ou mèt in ti pé, parske konm tomat i kout 12 € kilo, hein. Ah ouais, ouais, ouais. 11 euros 50, ma péyé se matin, la. 11 euros 50, donk ou té favorizé, alor. Ah oui, ouais, ouais, ouais. Ben, sé bien. Lé bon, ok. Alor, ou la boir in ti kou. Oui, boir in ti kou, sé agréab. Voilà, hein, avèk modérasion. Mé la, sé pa modérasion, parske sa, sé in ti ji ke Bernard la fé, hein. Oui, oui. In ti ji light, bientôt. Bien sûr, avèk in ti pé de Schweppes. In ti pé le rom. Ah, ou mèt in ti pé le rom, mé di pa banna. Koman di pa ? Ah bon, i fo dir. I fo mi dir, té, ma amenn le rom dan mon sak. Dan mon sak, néna le rom aranzé. Ah bon ? Eh ben, di, é moin ki voulé mèt sa an kashèt, ah, ou lé... Ah non, néna dan mon sak, le rom aranzé. Ah, di pa d'moun, di pa d'moun, di pi, di pi, hein, di pi rien, hein. Alor donk, à boire avec modération, bien sûr, hein. Bien sûr. Bien sûr. Mé konm nou néna la grip, tou lé soir, mi boir mon vèr rom. Ah bon ? Konm nou néna la grip. Konm nou néna la grip. Ou la pa la grip souvan ? Non. Si mi marsh in ti pé sou la pli, mi boir in ti pé le rom. Ah, dakor. Hein ? Ah, ou la pa la rom dedan ? Si. Mé sé koi se lékip i vien la ? Avèk modérasion, mi signal, à ta santé. Oui. Et merci de nous avoir accueillis ici. Ah, oui, hein. Le cadre est vraiment magnifique. Ah. La télé, tous les jours, mon mari regarde à la télé. Tous les... Ou vé boir ? Non, néna in kouto. Atann, ma gard si gingn trouv in nouvo boit pou ou. Ma alé rod in nouvo boit pou li, hein. Ma alé rodé, hein. Ouais. Hein, parske nou, nou rouv pa avèk machin, nou rouv avèk kouto, nou, ben. Ben, mé bon. Moulin d'avan, la. Ma vi moulin. Ah, mé la, la, mi sava moud fouyapa, pou fé dé boulèt, la, avèk sa. Ah, ouais, ouais. É le fouyapa fine bouyi. La, fouyapa, mé i trouv ankor bann moulin konmsa, konm la ? Ah, i trouv, ah, ben oui. I trouv ankor ? Ben oui. Ah. Sa, néna omoin 20 an, sa, hein. Sèt-la ? Voilà. É li lé prop ankor, konmsa, li briy konmsa ankor. Ah, ben oui, bien ranzé é tou, hein. Bien lavé a shak foi k'la fini. Voilà, shak itilizasion. Ah, dakor, alor, lé bon. Ben, ma ni oir aou in instan, kan ou tann fout bann boulèt andan la. Lé bon. É la, ou azout out shelatine dan out sos tomat, hein ? Oui, oui. Voilà. Shelatine in pé miksé, hein ? Oui. Shelatine la rivièr oubien shelatine la rivièr an déor ? Non, non, la rivièr an déor. Ah, la rivièr an déor. Griyé é miksé. Lé bon, dakor, la, hein, le gou i shanj pa. Ben. Hein ? Out shelatine in pé fin. Ah ben oui. Li lé in ti pé fin, hein ? Ben, i fo lé fin. Ben, donk sa, shelatine la mèr, sa, shelatine bann balèn i manz la. Sa, dé krill, la. Ouais. Ouais. Shelatine la mèr Michel qui a perdu son chat. Shelatine la mèr Michel, ma pa konpri tout zafèr, moin. La mère de Michel s'appelle la mère. Ah, elle s'appelle Michel, donc on dit shelatine de la mer. Ah, ah, zot la, i fo suiv azot, zot, hein. Oh non. Hein ? É ou sa mèt in pé zévi dedan ? Sa mèt zévi dan pilchard. Dan pilchard, sa mèt zévi, alor ? Ben oui. Ah, mé oua li la, antié konmsa. Donn in ti gou, alor. Lé bon, alor. Ou la trouv kékshoz pou rouv le boit ? Oui, éséyé. Li la éséyé avèk in kouto. Oui, voilà. É nou di tout le moun, kan i fé, éséy avèk kouto, la, hein, fo fé atansion, hein. Sinon, SOS médsin in instan, hein. La di, lé pa kapab, lé mor san éséyé. Fo nou éséy tout zafèr, hein. Ah, ben oui, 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 oui. Mé bien sir, hein. Bon, la, ou va mèt in ti pé le ji, la sos dedan. I fo mèt dé kou d'tomat par rapor, sé déza tomat, pou ne pa gaspiyé tomat. Ouais, ouais. Le boit lé déza tomaté. Konmsa, i sa, tomaté, hein. Voilà, voilà. Mi koné pa si i di konmsa, mé invant, alé, ouais. Voilà, lé bon. Hein, tomaté. Voilà, donk du kou, apré, ben sa sé in, la ou pé ral in ti pé bishik dedan, lé bon, la osi, hein. Bishik, ou mèt la mori, ou mèt du poisson, ninport. Ah ouais. La sos, la baz rès la baz, hein. Voilà. Voilà, hein, égzaktoman. Mé ouais, koup, la, koup in poulé, la. Hein ? Ben, out poulé la, lé fimé, sa ? Ben, lé fimé, sa, ben. Ah, donk, in poulé fimé o pous de banbou, hein ? Voilà. Voilà, voilà, voilà. Hein ? Ah ben bon, alor, ok. Ah, Toto, koman sa va ? Toujour la, ah, ou la amenn in ti morso fromaz pou moin, alor. Toujour. Mèrsi. Fromaz a la Gama. Bon, fromaz a la Gama. Oui. Ah, bèl é bien. Bèl é bien, alor. Ah, ou la vi, nou na bonpé d'moun zordi, in ? Ah, oui. In ? Eh, banna lé gabié, in ? Ah. Épi in instan, bap, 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 bap. Ah, oui. É la, la atann fé in ti rougay pilchard avèk zévi dedan. Laba, la atann fé in ti rougay shevakine. La atann fé boulèt pomdetèr. Ah, boulèt, ouais. Ah, moin, mi fé konbava pou zot. Ah bon ? In, lé bon, alor. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. I avans lo masalé ? Oui, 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 la bien koup lé karot. Ou pé mèt masalé dedan ? Non, pankor. Ah. Pankor mèt. Donk sé masalé rienk karot, bien na dot légim, in ? Na dot légim, néna obèrzine, néna kourz, néna pomdetèr. Ah, na tout. Mé lé karot, sé lé pli dir. Oui. Donk, on komans par lé karot. Bien sir. Apré, pomdetèr. Oui. Apré, sé lé kourz. É apré, sé lé zobèrzine an dernié. Dakor. Lobèrzine i kui rapidman, li. Voilà, voilà. Lé bon, alor, OK. Sa avans. Shevakine shofé ? Bin, tout lé shofé parske tout lé su fé. Voilà. Ankor la mori in instan, la. La, ou la mèt koi dedan la ? In ti pé poiv, in ti pé d'sèl ? Voilà. In ? Ke poiv é sèl dan lo banbou, in ? Ah, sé sa pou linstan. Ah, sé pou linstan. Fo bouyi in ti pé, la. Mé bon, pa mélanzé, pa tourné, in ? Non, fo li bouyi avan. Li bouyi, apré ou tourn apré. Voilà. Ah, dakor. Lé bon. Tout èk zot vèr konmsa. Ladan, la pou lo rom, in ? Mèrsi, madam. Non, ditou. Ah, zot non, in ? Banna sa, in, lot koté, in ? Bin, in, ah, osi, lo vèr, sé in vèr de ji. De ji, voilà. Voilà. Vèr de glasé avèk ji de sitron, in ? Avèk in ti pé de siro de kann, voilà. Schweppes, de lo, ji de sitron, in ti pé de sik dedan. Excellent. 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 In ? Non. Bin, ah, ou fine di, di pa sa dan télé. Mé di, moin, bin, sé pa avèk sa. Lo rom, sé rhum é RHOME, soi ta rhum. Ah bon, dakor, ouais, ouais, ouais. Eh, konm la rhum de la vanille. Voilà. Ah, dakor, alor. Lé bon. Ah, lé bon, in. Lé bon ? Promié foi, mi vien. Ah, é alor ? Super. Lé gayar ? Ah oui, trè gayar. Ah, bèl é bien, alor. À revenir. Lé bon, dakor, dakor, dakor. Alé, bin la, sé zot fouyapin, la fine, sa, sé pou fé koi, in kari fouyapin oubien ? Kari fouyapin. In kari, alor. Lé bon, in ? Avèk la mori. Avèk la mori. Ah oui, é ankor. É moin, isi, antrin fé piman pou la sos zoranzine. Ah, pou la sos zoranzine. Pou la sos zoranzine. Dakor. Eh, ah, ou dopi talèr, ou tann zoranzine, zoranzine. I glis dan min tomat é tout, in ? Bon, sa fé talèr. Bin, na pasians, in. Gard sa, in. Gard sa. Mé la, out kouto i koup bien, ou la, la, ou pas, néna in koup, ou la. In ? Oui, sa sé bien sa, alor. In, in. Ouais. Ah bon. Oui. Sa sé lé kourz. Sitrouy. Ah, sé sitrouy, alor. Oui, pou mèt dan lo kari légim, laba. Mèt dan lo kari, lo masalé, in ? Sé kourz mèm. Sé lé kourz mèm, mèm fami, sa. Sé la mèm fami. Sé la mèm fami. Kourz mèm, oui. Bin. Fo pa dir lo ti sitrouy. Voilà, in. Graton. Ah. Sa, sé lé zoranzine pou fé la sos piman. Ah, sa lé bon, sa. Ah, oui. In, é la, piman pilé dan lo pilon konmsa, la. La, ou la mèt in pé piman avèk de sèl dedan, koi. De sèl avèk zinzanm. Avèk zinzanm. Oui. Ah, é la, sa mélanz. Sèl é zinzanm. É la, apré, pi bezoin razout vinèg, avèk in ti pé d'luil, sinploman. In ti pé d'luil, sé tou. Oui, sé tou. Ah, lé bon, alor. In ti pé zoignon osi, non ? Oui, zoignon osi. In, in ti pé zoignon a koté, la, oui, zoignon osi avèk. In ti pé zoignon dedan, voilà, konmsa. In ? É bon pé piman. É bon pé piman. Konmsa. Dakor. Ouais. In, omoin, i bril la boush. Sa osi pa mové, sa ? Sa graton, sa. Ah, oui. Bin, mé bon, mé la, sa ou fé, fo mèt talèr, alor. Oui, talèr, ou va revnir. Mami oir talèr. Parske talèr, sa ou va fé lé galèt. Maniok. Maniok. Mé mèm bishik, sa mèt la zévi dedan, in. La zévi, fo mèt de la zévi dedan. Oui, zévi dan pishar. J'ai vu. Ah, ouais, ouais, j'ai vu, j'ai vu, j'ai vu. Sé bon, in. La, mi fé pa sos pishar, mi fé rougay pishar dan la boit ékrazé. Ah bon ? Bin, lé pa grav, sa, dan la boush, i fo bien. Oui, konm nou lété sénior, pi bezoin mashine, na pi dedan. Ah bon ? Ou voi pa lo pishar zoli, zoli ? Lé pa rouz. Hein ? Lé maron. Mé dabitid, lo pilchard avèk tomat, li lé oranz. Lé rouz, mé la, lé pa... Bin ouais, na pa plint, la, lé dan la boit, regard dan la boit. Hein, à la société de consommation. Bon, lo kari prèsk kui. Lo kari prèsk kui, lé bon ? Oui. Shevakine. Oui. Hein ? Lé bon. Koman ou koné kan shevakine lé kui ? Mé nou, lé déza kui, pi koman nou la miksé tomat. Ah, dakor. Lé bon. La, dan lo masalé, rajout lézot légim o fur é a mezir, hein. Oui. Lo masalé, pankor rajouté la, hein ? Non, pankor. Non, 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 mi mèt a la fin, sa. Ouais, ouais, a la fin, a la fin, lo masalé. Ladan, la, na tout lé zépis, hein. Pa fini, pa fini. Oui, zépis, oui. Zépis, oui. Safran, nou mèt in pé ? Oui. Nou mèt in pé safran, hein. Ah, oui, oui. Hein ? Parske lé pa parske lé rouz, lé zone, k'i fo pa mèt safran. Si, i fo bien. Non, mé sé pa parske sa lé zone k'i fo pa mèt safran. Ah non, touzour lo safran, lo safran i donn bien lo gou, hein. Voilà. Sa va, tout sak navé ? Parske ma razout... Rougay chevakine, nou razout in ti pé tomat dedan, hein ? Bin. Oui, oui. Hein ? In ti pé piman, mé piman, dakor. Piman, an se moman, lé dir trouvé. Ouais, mé apré, nou konsom bonpé, hein, osi, piman zordi. Mé la, pou lo pwin maniok, mi kroiyé tout i manz pa tro piman, mé nou konsom bonpé, hein. Ou fé bouyi out, oui, in poiv. Sa, in poiv. Ou fé in poiv. Ou fé ali in poiv. Ali, in ti grin dolo. Non, parske dolo, konm la, isi, i vann an grin. Bin. Bin. Hein, i vann an grin, dolo. Hein ? Hein ? Mé moin té koné dori an grin, mé dolo an grin, non. Dori an grin, tout. An gout mé néna, moin, souvan. An gout mé néna, bin. Hein. 5 kilo dori, 15 euros. Ah, dori lé rar aktièlman, hein ? Ah, lé rar, hein, fo, lafèr rar mintnan. Ba oui, bin, ah oui, non, parske sé an fèt, l'Inde, i amenn pi lo ri isi, hein. Ah, bin. Parske l'Inde, na 2,5 milliards de moun laba. Oui. La pasé pou viv tout son bann la popilasion. Donk, sé pou sa i gingn pi nou, nou la poin. Mé zordi, nou, nou la pi. É zordi, nou la pi. Nou manz de pin. Nou manz de pin. Ah, mé bon. La, ou fé bouyi out, ankor in ti foi, ankor in ti foi. Ou fé out banbou ankor in dézièm foi. Lé bon ? Bin, alé, nou va dir in ti 15 minit, sa va, hein ? In ti 15 minit, lé bon, alor. Lé bien, sa va, la. Ouais. É, lé kourz oubien sitrouy ? Ah, sa i apèl kourz. Sé pa dé kourz. Sé pa sitrouy. Sé dé shoz diféran. Ah, sé dé shoz diféran. Lé kourz son zone. Ah, dakor. Anfin, la po, lézèrman zone. Mi pansé ke lé kourz sété in famiy, moin. Anfèt, sété la mèm famiy. Apré, lézot, sé dé prénon. Konm lo kouzin. Voilà, lo kouzin, alor, kouzin. Mé la po lézèrman zonat. Ah, dakor. Konm lo kouzin. Sé pa lo sitrouy, non, sitrouy lé pa zonat. Ah bon ? Sitrouy lé vèr. Ah, dakor. La po lé vèr. La po lé vèr. Voilà. Sa, zoignon vèr la, la. Hein ? Sa koup ali pou mèt dan boulèt ? Voilà, pou mèt dan boulèt. Dan boulèt, la, fouyapen. Fouyapen. Lé bon, dakor. Brèd maniok. Sa fé brèd maniok ? Oui. Ou fé frit ali avan ? Frit la mori avan. É apré, ou fé brèd maniok, ou razout ali dedan ? É apré, lé zoignon, lay, zinzanm, piman. É pi dé gro piman, si, hein. Parske piman la pi bonpé, hein ? Ah bon ? Ouais. Bin, nou va mèt in ti pé sak néna. Nou va mèt in pé gro piman dedan. Oui, mèt in pé gro piman pou donn in ti gou. Lé bon. Sa, sé pou mèt dan masalé mèm, sa, alor ? Masalé, ouais, zariko vèr. Masalé. Hein ? Dakor, alor. Lo brèd maniok, la pankor fé ? Non, la pankor fé, mé par kont, nou néna bonpé de légim, hein. Ah oui, mé... Hein, la, vréman, nou néna tout lé légim k'i fo. Ah, dakor. Je m'attendais pas, l'arivé à la fin. Donk, mi pans lé méyèr pou la fin. Ti rougay la mori, avan, ou mèt tout brèd maniok. Brèd maniok dedan. Hein ? La, ou la razout in ti pé piman, in ti pé lay, in ti pé zinzanm. Hein ? Lay, zinzanm, de sèl, ou mèt pa parske la mori lé déza salé. Hein ? É la, ou mèt tomat, hein. In ti pé tomat dedan, pa bonpé parske i fo, tomat i kout 12 euro kilo aktièlman, hein. Ah oui, lé in pé tro shèr. Mé la, lo gou lé méyèr kan lé shèr. Lo gou, ah bon, hein, ou la antann sa, hein, kan lé shèr, lo gou lé méyèr. Ah oui. Eh bin, di donk. Hein ? La, ou koné in sit banna vann pli shèr, la. Oui, sé sa. Lazarèt osi, konm la, alor. Ah oui, oui. Hein ? La di konmsa, lo gou tomat lé méyèr parske lo tomat lé pli shèr. Ah oui. Plis lé shèr, plis lo gou lé bon. Ah oui. Eh bin, é la, ou rèspèk ali, la, hein. Donk, sé pou sa ke mintnan, mi koné ke lo gou dan la tèt. Exactement. Bin, tout demoun i di lo gou dan lo palé. Ah, pa vré, lo gou dan la tèt. Dan la tèt, dan la tèt. Hein ? Bin. Ah, é la, la razout lo maniok dedan. Ou la mélanz lo maniok in ti pé dolo pou pouvoir bien èt, ke lo mélanz lé pli onktué, lé pli fasil. Hein, la pa bezoin zoué du poigné, konmsa, hein. Moin, konmsa, lo poigné i fé mal pa. Hein ? Parske sinon, sra konm Vanessa Paradis. Va dir konmsa ke li na gro bra parske li soulèv son zanfan. Alé, di pa tout. Alé, di pa tout. Ouais, lé bon. É la, la mori, an fèt, ou fé in ti rougay la mori. Oui. É apré, ou razout lo brèd maniok dedan. Oui, oui. Voilà. É la, ou lès sèk. Parske brèd maniok i fé la sèk, sa, hein. Sé konm bishik, hein. Lé parèy, brèd maniok boukané. Ah ouais. Ou fé rougay boukané avan, ou larg lo maniok dedan. Ouais. La, ou fé la mori. Ou koné kréol avèk karèm, la. Li réadapt lé shoz, an fèt, hein. Ouais, ouais, bien sûr. Hein ? Bien sûr. Pa de viann, mé i trouv touzour in moiyin pou agrémant lé zafèr. Ah la la. Ouais, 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 hein. Konm koi, dan maniok, la, ou manz lo maniok anba, ou manz lo fèy anlèr. Tout i manz dan maniok, hein. Tout lé bon dan lo maniok. Mé moin, par kont, moin, mi mèt pa zamé la mori dedan. Sé touzour... Ah, ou mèt koi, ou ? Christelle i vé rienk la viann. Ah, ou mèt la viann, mé zordi karèm, la di, mèt pa la viann zordi, normal. Christiane. Shé nou, i fé pa sa avèk la mori. Ah non, shé nou, non, hein. Ah bon ? Ke boukané. Bann gabari konm moin la, i manz pa la mori. La viann. Ah oui. Ah bon. Mé mi yèm mon brèd maniok, hein, mi yèm mon brèd maniok, hein. Ah, ti donn ali tou lé semèn. Ah, moin, mi yèm brèd maniok avèk boukané, moin. Ah, moin osi. Ah, ouais. Sa la. Ah, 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 lé bon, bin, eh. Sa i èt ak pou fé désann sa, hein. Ah, nou, oui. Ak, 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 ak. Oh la la. Ah bon. Ah bon, ah bon, i vien talèr, hein. É alor, konmsa, nou néna in Mister Papi isi ? Oui, bin oui, parske konm moin, Miss, ah, ou sé Miss, ah, ou koné. Miss Senior. Ah, ou pa bezoin rogard, ah, ou tout suit vi de loin, mèm an pasan vit, le Miss. Non, mé ou la pa vi sa, ou. Sa sé nouvo, sa. Miss Senior. Parske konm la di, dopi troizièm az, non, tousa, ah non, sé troizièm zénès, sinon senior. Senior, voilà. Ah oui, sé le méyèr. Ben voilà. In ti omaz a notre regretté Joël Bègue, hein, k'ou la bien koni, mi sipoz osi. Ben, moi, j'ai connu il y a 10 ans, en fait, parce que maman était présidente d'un club, ça fait 32 ans. Ah ouais. Et en fait, il avait 36 ans, il est venu voir maman. Ah bon ? Il a dit, maman, voilà, je fais une association, j'ai envie d'emmener les seniors, toute l'île bouger et tout, danser. Et maman, ben, l'accompagnait. Maman, c'était le seul club à l'accompagner. Ah ouais. Maman, d'ailleurs, ben, elle va rendre hommage dimanche. Et moi, je l'ai connu il y a 10 ans. Ah. En tout cas, je ne regrette rien parce que Joël, il a toujours été près des seniors, il a donné la joie, le bonheur, il a aussi donné envie d'avoir envie et surtout accompagner Ouais, comme Johnny Hallyday, quoi. Voilà, voilà, exactement. Ben. Et accompagner ces seniors-là tous les dimanches. Ouais, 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 ouais. Et franchement, ben, je tire mon chapeau parce que tous les dimanches, être disponible et être toujours à partir de 4 heures du matin, parce qu'il sortait chez lui à 2 heures du matin. À Salazie, là-haut, hein. À Salazie, hein. Dans les hauts, en plus, hein, mi koné son ka, Et en plus, in moun i sort Salazie pou fé in afèr konmsa, quoi. Ouais, ouais. In afèr grandioz. Ouais, ouais. Franchement, je dis, ben, bravo Joël, bravo tout ce que tu as fait. Moi, je garde de très bons souvenirs parce que je l'ai connu un peu plus en petit comité, puisque j'allais manger chez lui, sa famille, je connais un petit peu. Et apprendre sa mort, jusqu'à maintenant, je réalise pas. D'ailleurs, je suis partie à la veillée. Je dis, Joël, réveille-toi, hein, arrête de dormir. Il dormait, pour moi, il dormait. Je dis, c'est pas possible. Réveille-toi. Mais qu'il est parti, moi, je pensais qu'on allait prendre une grande salle, que tout le monde avait le temps de rendre hommage à Joël pendant 3 jours, les gens de toute l'île, puisque les seniors, ben, c'est pas un petit comité, c'est vraiment une grosse majorité de population dans chaque commune. Les seniors comptent beaucoup. Et ne pas rendre hommage à cette façon-là, c'est un petit peu dommage. Mais après, je me dis, il a été enterré un dimanche, c'est son jour. Voilà, et ben voilà. Hein. Voilà, voilà, franchement, c'était top. Hein, c'était le jour du Seigneur, c'était son jour aussi en même temps. Exactement. Voilà, exactement. Voilà, voilà. Eh ben, nou néna osi, eh ben, nou néna osi Mister, hein, Mister Senior. Oui. Hein, ça va bien, Mister Senior ? Oui, oui, oui. Ouais, ouais. Ça va bien. Dopi kan ou lé Mister Senior, CCAS de Saint-Benoît ? Dopi le mois de janvier. Dopi le mois de janvier. Ah, ben, lé résan, la, 3 moi déza. Oui. Hein ? É alor, kosa i fé d'èt Mister konmsa, d'èt le pli bo mèk de Saint-Benoît ? Ben oui. Hein ? Mi voulé pa, mé ben, lasosiasion é tout, Michette, le klub, ouais, ouais, la di amoin, bon, ben, i fo prézanté. Mi di non. La di amoin, non, prézant, ou va gagné. Ben, moin la parti, voilà. Ouais. Ben, le bann ziri la shoizi amoin, koi. Ah, lé bon. Eh, bann madam, kan i fé Miss la, i marsh, i défil. Oui. Mé le bann mésyé, koman i fé ? Ben, i anfil. Mé mésyé i anfil. Té, mé aoula. Mésyé Tchouki. Mésyé Tchouki. Non, mé amoin, mi anfil, moin. Ah, li anfil. Ah, ou di anfil ? Oui. Ah. Ben, sé bon, mi diré li, hein. Sété moin son manager, la, apré, ali, koman i marsh. Ah, ou dézièm dofine, Miss Saint-Benoît. Hein ? Saint-Benoît, oui, voilà, dans le club Épanouissement. Lé dé la gagn mèm zour. Ah, mèm zour, la gagné alor. Ah, lé bon alor. Moi aussi, j'ai présenté. Toi aussi, t'as présenté ? Oui. Et alors ? Avec Isabelle Jacquemart, ma nièce. Ah bon ? Et c'est elle qui a gagné. Moi, c'était la deuxième. Ah, voilà. D'accord. Mais elle est bien quand même. C'est bien. Hein, un petit coucou à Madonna, mais elle est bien quand même. Ah, eh ben, dis donc, sa va, banna i apèl amoin. Hein ? É moin, moin lété le Mister Papy 2023. Oui. L'élection ke la u au mois de décembre. Ah ouais. É voilà le nouveau Mister Papy 2024. Moin la pri sa plas. Ah, ou la pri sa plas. Voilà. Ah, fé plézir de voir. Enfin, lé konm lé Miss Réunion, hein. Ouais. Voilà. É apré, sa i pran laba avèk. Mé d'ayèr, kan lé Mister konmsa, 2023, ou rès Mister toultan, hein. É sa, sé konm Miss, sa, ou rès Miss la vi, hein. É Plaine des Cafres, ma fini troizièm dofin. Parske la fé Mister Papy Réunion avèk Joël Bègue. Ouais, ouais. Ma fini troizièm dofin é le mésyé laba, asiz laba, ouais, ouais, li la fini promié dofin La Réunion. Ouais, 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 ouais. Sé vré, sé vré. Anfin, mi, moin, non, eskiz, moin la pri plas. Ah non, moin kontan. Moin trè, trè kontan parske le CCAS, la méri va solisit aou, va dir aou vien isi, vien laba, vien laba. Oui, oui, oui. Trè bien, trè bien. Ben, sé bien. Mé alé oir banna. Mé n'empêche, c'était quand même une belle organisation, hein. Ah oui. Ah, ce jour-là, il était vraiment magnifique. Ah oui. L'accueil et tout, au niveau de la cuisine. Ah ouais. Super. Ah, d'accord. Mé alé oir banna an kuizine, i apèl amoin dopi talèr la, hein. É amoin, atann, fé la kozèt avèk zot, moin. Moin té anvi voir aou. Ah bon ? Ah, moin osi té anvi voir aou, parske sé pa konmsa, kan Mister i vien La Rényon, i vien isi shé nou. In zour, nou va alé voir Jean-Claude isi. Ah, ben, voilà, l'occasion la prézanté. Ben alor, koman ou voi ? Ben, lé bien. Lé bien ? Ah oui. Ah, lé bon, alor. C'est un homme d'affaires. Sé aou donk ? Ah oui. Lé bon, mèrsi bien. Alé. Alé. Regardez si le haricot vert lé bon. Ouais. Sinon, mi mèt ali dan, mi sa romèt tout de suite les aubergines. Ah, i rès les aubergines. Ouais, parske sé, ah, si, lé kui. Ah, lé kui. Lé kui, lé kui. In kou de kuiyèr, ou koné si lé kui. Ah, ok, lé tro gayar. Ouais, ouais. Voilà, kan le kuiyèr i devien in kouto, sa vé dir ke les haricots verts lé kui. Ah, mé sa mèt les aubergines, hein. Sa mèt les aubergines dedan, é apré, ou rajout tout masalé é ou lès kui in ti pé. Voilà, au moins 20 minutes. 20 minutes apré. Ah oui. Oui, mé sa rajout in ti pé de sèl. Hein, mé bon, alor. Non, mé parske di moun sa, li lé pi amouré konm la, li. Ah bon, li lé pi amouré, alor ? Oui, ma fine fé dé mariaz, sa va fé ankor in troizièm. Ah ben, non, la di zamé deux sans trois. Voilà. Alor. Moin néna in ti shéri kan mèm. Ah bon, ah bon, kashèt ? Kashèt, ouais. Ah ouais. Ah, osi, la. Ah, lé gayar. Le soir, le soir. Eh, vo myé kashèt. A di konmsa, pou viv amoureuzman é viv an pé. Ou la pa pèr ? Ah, té, non, mont pa, i mont pa super koko, moin, pa bezoin mont super koko. Mont pa super koko ? Ah non. Ah bon, mont pi. Avan, mi té mont super koko. Hein. Konm la, mi mont pi. Mé bon, kan la, ou anvoy kèlkin pou lé kas koko pou ou. Voilà, exactement. Ou la vi, hein, li la apri, li, hein. Ouais. Avèk le tan, ou koné mintnan ke, anfin, la, l'aubergine. La, la brinzèl. Mé brinzèl ou aubergine ? La, la mi aubergine, la, mi brinzèl. Eh, ou zamé mèt soulié vèrni, ou ? Vini. Aubergine. Alor, lontan lavé, hein ? É la ? Mé sinon, la-o, oui, sinon, ouais. Le pla de légim, sé le pli shèr du monn, la, zordi. Ah, sé in pla de légim royal, sa. Ah, sé vré. Royal, hein ? Exactement. Ouais, parske légim, konm la, i koup bonpé larzan. Dé brinzèl, 18 euros. I vien shé ou, Kanal Austral, pou manzé in pla royal. Ah, ben alor, parske Kanal Austral, i vo bien. Exactement, parske Kanal Austral i vo bien. Voilà, exactement. Parske je le vaux bien. Moi aussi. Voilà, voilà, voilà. Hein ? Mé bon, ben la, dan in ti instan, ou mèt le masalé dedan, voilà, épi ou lès kui pandan 20 minit. Voilà. Ou va rajout in ti pé dolo dedan pou ke li kui. Voilà, in ti pé dolo kan mèm. In ti pé dolo, hein, voilà, dakor. Parske la, nou va alé in ti pé sèk, hein, i risk de brilé desou, hein. La, mé tourn bien, parske moin, alor, tourn bien, apré, mèt dolo dedan. Malbar i di, ouais. Hein ? Lé in ti pé sèk, la, i fo mèt in ti pé dolo, hein. Ah oui, i fo mèt dolo. Ben oui, ben, pa tout zafèr, sa. Ah ben, sé le méyèr an kuizine, ou koné sa ? Ben, ouais, ouais. Ah oui, masalé, sé sa ki fé. Ben, sé pou sa i apèl anou lé troi V, ou koné ? Voilà. Oui. Vantard, volèr é... Alor, on va dire ça, hein. Le troi V, on va dire ça, hein, c'est le meilleur cuisinier. Le troi V, c'est quoi ? Vantard, troisième V. Volèr, troisième V, c'est quoi ? Hein ? Le vice. Sé madam i koné zafèr, sa. Sa i koné zafèr, sa. Voyou. Eh, pa le vice, voyou. Mé parèy, hein, ou koné, hein. Voyou, violeur. Violeur, non. Menteur, voleur, violeur. Ah, non. Non, les cinq V. Non. Non. Voyou, lé bon. Non, les cinq V. Hein ? Voleur, voleur, non. Voleur, non. Hein ? Ben. Enfin, les rajouter. Ben, lé rajouté. Lé bon. É na volèr, volèr, i pé èt volèr, hein, voilà. Zot lé jalou, malbar, konm moin, sa, tout le monde, hein. Voilà. É koman zot lé jalou de moin, la ? Ou la vi ? Hein ? Volèr, volèr. Ouais. Ouais, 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 ouais. La mèm pa in ti madam malbarèz zordi pou défann amoin, té la, la. Alé, la, la. Malbarèz ou kafrine, sa ? Sa, alé, osi, la vol in pé, li, hein ? In ti pé de tout, hein ? Ah, ou la mélanz in ti pé de tout osi. Dézièm dauphine, sa. Sé la tèt de la Miss Réunion, Virin. Oui, mi koné. Ben, voilà, hein, ma di konmsa, la beauté reste de la famille. Voilà. Voilà, voilà. Hein. Lé bon, eh, ben, nou atann fé le poulé laba, mi sa oir azot, hein. Mi sa oir azot tout de suite, moin, la. Mi lès azot, hein. Alé, eh, ou la rajout le poulé pou fé revenir le poulé. Poulé fimé, hein. Poulé fimé. Ou sa rajout, ou sa fé revenir ali. É apré, ou sa mèt son zépis dedan. É ou sa rajout ansuit lé pous de banbou dedan. À la fin. À la fin, hein. Mé bon, trè bien, alor. Oui, parske la, sinon sa kraz le tèr. Ben, ou la fé in shokola sho, la. Mé la, non, pa shokola sho. Inkièt pa, kan sa gout sa, la, sa roul atèr. Ah, mélanz in ti pé dolo dan le masalé. Voilà. De tout fason, kan ou mélanz dan le vèr, ou mélanz dan le marmit, sé parèy. Eh ben voilà, exactement. Sé parèy, hein. Exactement. Hein ? Voilà. Mé la, lé pli pratik. Voilà. Exactement. La, li va alé partou. Exactement, ouais. Hein ? Voilà, exactement. Mé la, sa va. Hein ? Mi vien oir aou, dakor ? Mi vien oir azot, la. Mé bon, la, tout le monde voit ça. Sardine, sa, hein ? Ah non, langous péi. Ah, sa, langous péi, alor. Langous péi. Ben, in bonpé Robert, té la, fo mèt in S pou sa. Hein, in S, Robert. Hein, dakor. Oh, gard tout sa, boit Robert, lé la, la. Eh ben, dis donc, sa sé pou fé lo brèd in instan, hein. Oui, brèd de... Banna i apèl amoin mèm laba dedan la, ma alé oir azot, hein. Alé, gard azot. Ma alé oir, banna la fé boulèt. Kosa la koup toi ? La rap ali. Ah, ou la rap ali ? Zévi, rougay zévi revizité. Dan bokal ? Non, parske la mixé, hein, mé an prinsip, nou fé avèk pilon, mé la, nou la mix tout avèk. La mix tout é la mix... On a fait revisité. É la, ou mélanz. Gout in ti pé, ouais. Atann, mi gout in ti kou. Mèt dan mon min, parske sinon, néna moun va kriyé ankor, va dir konmsa ke i trap kuiyèr, mèt dan la boush, i armèt dan marmit isi. I fé pa sa isi, hein. Pi koi, ou sa mèt tout mèm ayèr ? Non, Freedom la di sa la semèn pasé. Enfin, li la pa fé référans, mé la, mèt pa ayèr. Hein ? Mèt pa ayèr. Mèt pa ayèr. Non. Mèt pa ayèr. Azot, kan mèm, sé ta la. Zot i èm bien, zot, hein ? Voilà, alors. Alors ? Alors, le fruit à pain qui sort, attends. Alors, le fruit à pain qui sort sur l'arbre, oui, ben voilà, on a coupé, on a fait bouillir, oui, on a, comment dire, mixé. Mixé. Ma pa vi k'ou la mixé avèk out ti mashine, parske... Oui, ben voilà, mais voilà, ma petite machine est là. Voilà, ou fine nétoiyé. Voilà, j'ai déjà nettoyé ma machine. Voilà, ou la mixé tout bien. Alors, mixé tout, mon fruit à pain. Voilà. Voilà, é apré, ou la rajout in ti pé de sèl dedan. Après, j'ai rajouté de l'ail, du piment, de l'oignon, hein. Ouais, les oignons verts. Les oignons verts, ouais, de la morue. La morue dedans, la morue dedans, émiétée. Oui. Et là, on fait des boulettes pour faire, là, je fais des boulettes pour faire frire. Voilà, pou fé frir sa. Voilà, oui. Hein ? É lontan, té manz sa bonpé, hein ? Ah, lontan, oui, ben, toujours, toujours fruit à pain bouilli. Ah, mé tou lé samdi, la karèm, ou mont é fé lontan. Non, ben là, comme c'est carême, on mange plus le fruit à pain, là. Voilà. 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 Et le fruit à pain descend de là, il sort de là. Mais bien pour la santé. Hein ? Mé voilà, voilà. Mé ouais, mé fo avoir la min konm ou la, la, pou fé sa. Ah, la min. Bone min. Ah. Son min fé ta zafèr, sa. Demoun i gard aou. Apré, rienk dé zanfan, la. É la, si néna in mésyé par la, son mésyé, sa va... Mé pa grav, mé akoz, lé pa jeune dopi tabou, nou, la di konmsa, lé troizièm az, lé pli jeune ke sa ke lé jeune. Ah bon ? Ah oui, moralman, hein. Eh ben, donk, frékant pa sa, franchman. Non, frékant. Ah, frékant pa sa, voilà. Bah. Frékant, sé sak i gingn le plis. Gingn pa le plis, la plis apui. Ah bon ? Mé bon, alor, é donk la, i fo bien mélanzé ali konmsa. Voilà, on a mis un petit peu de piment, hein. Eh, ou la pa di amoin. Pas trop de piment, hein. Ou la pa di amoin, mi doi mèt in ti pé farine dedan, solman. Ah ben, bien sûr, il faut la farine, parce que sinon, ça colle, hein. Sinon, i kol. Voilà. Ah, voilà, un petit peu de farine dedans. Un petit peu de farine. Voilà. Mèt in kou d'min vréman dedan, la. Voilà. Agard sa koman, la. Agard sa, la. Voilà. Mi èm karésé, moin. Mi èm karésé. Mé bon, alor, hein. Voilà, merci, merci. É bon, mi lès azot, alor. Allez, merci. La, ou atann de luil shof in ti pé, pou rajout in boulèt dedan. Eh oui. Voilà. Ah ouais, ou aplati ali in ti pé, alor. Sa, sé, non, mé sa, sé pa lé boulèt de fruit à pain, sé lé boulèt de maniok. Galèt de maniok. Dan lekèl lavé maniok, lavé de sik, lavé in pé de vaniy, likèr, vaniy, in ti pé de bèr osi. Un petit peu de beurre. Hein ? Et puis on fait ça avec amour. Voilà, lavé in ti pé de lamour osi dedan. In bonpé. In bonpé, in bonpé d'amour. Après, mi di avèk... Voilà. Hein, ah, ou mèt pa bonpé de tin, carré, ou ? Non, si, lé bon, mé... Ben la, lé bon, la, hein ? Ah oui, la, lé bon. Donk, ou komans mèt, ou mèt zoignon. Ou mèt zoignon. Lay. Lay, le tin. Zinzanm osi. In ti pé poiv, fini. Ah, fini ? Zinzanm, non, sé sa. Normalman, konm in kari normal, sof ke la, ou rajout dé bransh é kat zépis dedan, avèk in bon pé le tin. Voilà, sa i donn du gou, sa, le tin, la. I donn du gou. Ouais. Hein, voilà. In ti instan, la, li la fini, ou rajout in pé safran dedan, koi. Sa, apré. Apré. Mé bon, mé apré, alor. Li vien, li vien, li vien. Hein ? Mé bon, li vien, li vien, li vien. Alon, association Alon Bouzé Sainte-Anne. Plaisir et aventure en famille toute la nuit. Mais c'est quoi cette association-là ? Ou pé gard amoin, sé koi sèt asosiasion-la ? Parce qu'il bouge beaucoup. I bouz bonpé ? Ah, sé zot ki bouz bonpé, alor. Dakor, i fé la marsh, tousa ? Ah non, pa la marsh, lé sorti. Ah, lé sorti. La marsh, sé pèrsonèl, apré. Ah bon, dakor, lé bon, lé bon, ok. Mèrsi bien, alor. Alé. Lé bon. É, ah, osi, ou di amoin, néna in asosiasion ? Oui. Ah. Association Tout en Abondance. Tout en Abondance, i abit Labondans, la-o ? I abit Labondans. Dakor, alor. É sé koi, la, Labondans, la ? L'Abondance, on joue un peu de quine le matin et l'après-midi, on danse. Ah, dakor, mé... Et puis les hommes jouaient au domino. Ah, D'accord, d'accord. Néna in ot ankor asosiasion osi. Sa la mienne, sé... On fait quoi pour vous ? On fait quoi pour vous aujourd'hui ? Association Alon Bouzé Sainte-Anne. La même chose, fé voir, hein. Alon Bouzé ansanm. Ben oui. Ben, lé bon, alor, ok. An tou ka, zordi, ou bouz. Tous les jours. Tous les jours. Ah, ben, lé bien, lé bien. Mé sa va, lo masalé, ou fine razout lo masalé dedan. La fine razouté. Talèr, ou la razouté. Eh, par kont, mi fé in moun konm ou pou gouté. Ah, moin, mi gingn pa gout sa, moin. Akoz ou gingn pa gouté ? Ah, mon palé fine brilé. Mon palé fine brilé. Ou pou, eh, avoir in bèl om konmsa, in palé brilé, ah ouais, i inkièt amoin bokou. Atann, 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 oh la la. Non. Apré, mon min, apré. Non, mi donn aou, moin. Bon, ben, lé bon, lé bon. Eh, mé sa bril mon min. La di, lès lo patron gouté, i fo lo patron gout. Lé bon, alor. Mi mèt mon min konmsa, mon Dié. Sa, sé la min malbar, mé sa, in vilin min malbar, sa, parske, mé la min malbar lo pli frazil. Sa, i travay pa dan karo kann, sa. Ah, mé souf in pé. Di amoin si néna d'sèl. Ay, ay, ay. I mank in ti pé d'sèl. Ah. I mank in ti pé. Sa, sé lo méyèr, sa. Non, ben, na pa d'sèl, lé bon, sa, hein. Hein, ben, non, mé mon min lé tro frazil. Mé lo gou lé bon. Èske lo gou lé bon ? Lo gou lé trè bon. Hein ? Mi pans mèm k'i mank in ti pé d'masalé, mé apré, sa, sé mon gou, hein. Mèt ali, mèt ali. La kalité masalé lé in ti pé klèr. Ah, sé in ti pé klèr, hein. La kalité masalé. Ah ouais, ouais, ouais. Mé apré, ou koné la... Mé non, mé non, sashé. Ah, moin, mi pans k'ou néna lo méyèr. Mé néna isi, moin, si ou vé, ma pa oz demann aou. Non, néna gro, néna machin. Malo, donn banna in ti pé masalé. Sa té klèr, masalé. Ouais, masalé té klèr. Sa té pa bon masalé. Ouais. Mon méyèr, moin, lès sa kay. Mé atann, moin, la, in ti pé, si ou vé, razout in ti pé dedan. Razout in ti pé dedan. La, razout in ti pé d'sèl. Lé bon, é apré in ti pé masalé, hein ? Sa, sé lo méyèr. Hein ? Shé mésyé Coindin, néna lo méyèr masalé. Non, mé sé parske sé mon momon ki fé masalé la. I apèl sa masalé Mami Charlette. Hein ? Voilà lo masalé. Voilà. Hein, mèt in ti kou kuiyèr dedan épi santi in ti kou. Hein ? Hein ? Hein, ou va santi in pé, hein ? Ok, mé sa roul atèr. Sa roul atèr ? Ah, oui. Donn in kou, banna pou santi la. Hein ? Atann, atann, li va santi in ti pé. Eh, mésyé, mi fé masalé, mi fé masalé. Li va santi in ti pé, hein. Mi fé masalé, moin, shé moin. Non, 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 masalé. Lé bon ? Eh, mésyé Coindin. Oui. La, mi sa roul atèr, parske je le vois bien, hein. Ben oui, mé roul pa tro atèr, sa la atèr la, hein. Lé bon ? Atann in ti pé. Hein ? Sa la atèr la, hein. Hein ? Asé, lé bon. Hein, apré, non, eh, isi, nou néna, eh, Saint-Benoît, néna, eh, la poin malbarèz isi. Néna in kou bann madam kréol. Donk, di kou la, in instan la, zot va trouv sa ke lé pa bon, lé tro. Moin lé pa malbarèz, mé li èm masalé, oté. Ah, li èm masalé. Eh, mé moin, moin sé kontan marié avèk in malbar. Ouais. Mé malérèzman, mi gingn pa, moin lé shinoi. Ay, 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 lé foutu. La koulèr i shanj osi a linstan, hein. Ah, la, i shanj. Parske la, sé in masalé bien relevé. Parske an fèt, lo masalé la, li lé klèr, si ou fé torréfié ali bokou, pa bokou, mé si ou torréfié ali bokou, li devien fonsé. Parske li fé lo masalé. Vréman, lo kaloupilé osi i zoué in rol dedan. Ah, lo kaloupilé, in ti pé d'vindion dedan, in ti pé d'kumin dedan. Ah, mésyé, lé pa malbar, mé... Ah, mé ou koné fé. Mi koné fé. Ah, ou koné fé. Ah, moin, mi koné pa. Mon papa té tié kabri. Ah, moin, mi koné pa fé kui, mé koi, par kont, mi koné manzé. Ah, mi koné. Déza, dayèr, sé la méyèr shoz, sa. Nou koné manzé, nou tout koné manzé. Ah oui, oui, oui. Alor ? Lé bon. Méyèr ke sa, mi koné pa. Ah, gèt sa, gèt sa. La, ou lès ali rédui in ti pé, apré li lé bon, alor. Méyèr ke sa, mi koné pa. Lé bon, alor. Ok. Tro bon. In kari la mori fouy a pin, la, alor. Oui. Hein ? Kari kréol. Ah. Kari la mizèr. In kari la mizèr. Ah, fouy a pin, la, lé rar, konm la. Hein, dan marshé forin, in pé, konbien i kout in fouy a pin ? 3 éro. Non, 5 éro. 7 éro, in fouy a pin ? 5 éro. 5 éro. Oui, dopi Bélal, sé 5 éro. Ah, dakor. Mé avan, la, on rant ziska 3 éro, 3 éro, hein ? 3 éro. Bah. La, sé 5 éro. Voilà. La, ou fé in ti kari normal. Oui. Hein, épi ou razout lo fouy a pin dedan. Oui. É la mori, ou fé frit avan, oubien koman ? La fé frit. Ah, fine fé frit talèr, ma vi, hein. Apré, zoignon, lé zépis, sé bien apré. Lé bon. La, sé lé bégné. Sa, sé lé bégné de fouy a pin. Voilà. Fé o fé d'boi, hein. Ah. Sirtou o fé d'boi. Ben, lo gou, sé gayar. Lo gou lé méyèr o foi, la. Voilà, mi voi, mi voi, mi voi, ben. Ok. Sa va ? Ah, koman nou ? Ulrich. Ulrich. Ulrich, sé in prénom rus, sa ? Alman. Alman, alman, alman. Ah. Pa tro loin. Lé dé i batay pa tro. Non. Sinon, sa va ? Sa va bien. Alor, koman ou voi isi, dan lanbians ? Ben, fransman, dopi lontan, mi té vni fé in tour isi, mé... Ah ouais, la, an tou ka, mèrsi bien pou linvitasion. Ah, de rien, de rien. Sé in plézir pou moin de dékouvrir le sit, voilà, Kanal Austral, d'èt avèk zot zordi, partaz in repa. Exactement. Sé in trè gran plézir pou nou. Le sèl problèm isi, sé ke i koné koman, kan i komans, ke pa kèl èr i fini, hein. Voilà. La, mèm la, nou koné mèm pa kèl èr nou sa manzé, hein. Ah, ben, i pran le tan, i aprési, sé sa osi, hein. É nou, in ti pla la, parske avèk mésyé Mardé, tousa, avèk le kuizinié a koté, ben la, nou fé in poulé fimé o pous de banbou. Ah bon ? Mé pa pous de banbou dan bwat, hein. Ah. Sé de La Rényon, la parti rodé tout, hein. Lokal mèm. La parti rodé dan bor la rivièr tout, hein. Ah, ben, sé bien. Ben, voilà, donk, nou sa manz tradisionèl, nou, la, zordi. Ah, ben, mon boush i fé déza. Apré, brèd, avèk bégné, la, banna la fé bégné de son, bégné de friyapin. Anfin, tout bann légim dan tan lontan, hein. Ah, ben, sé in bèl dékouvèrt pou moin zordi. Ah. An tou ka, i fé amoin trè plézir. Ah, ben, lé bon, la, OK. Bon, Mina, sa va, apré nou kontinié in instan, hein ? Oui. Bon, lé bon, Julie i ariv dan in ti instan, ya. Oui. Hein ? Lé bon, OK, à tout à l'heure, alor. Mèrsi. Lé bon, alé. Mésyé Mardé, lé bon, i avans ? I avans, li la ? Sa va, la. Sa va, sa va, sa va. Sa va, la fine razout lé pous de banbou dedan. Ouais, lé dedan, la. La, lé dedan, ya. In poulé fimé o pous de banbou, hein ? Voilà. Voilà. Hein ? Ou mèt pa safran dedan ? Si, néna, mé i fo la fé mizoté, la. Apré, ah, apré, ou razout in ti pé apré. Voilà. Lé bon. La, sé bon. Atann, non, sé konmsa, sa fini, sa. Sa, sé le kari friyapin, hein ? Oui. In kari. Oui, kari friyapin. É sa, mi toush pi sa. Dakor, pi, OK. La tro manzé. La pas anou sa kan té pti. An poundiak. Mé nou, nou vé pi manzé. Ah, OK, non. Kan mi voi sa, i fé pans amoin la mizèr lontan. Ah. Gingn pi, gingn pi, gingn pi. Ah ouais, hein. Lontan té sa, hein, kari friyapin, tou lé semèn, navé in kari friyapin. Ah. Ou la vi la mizèr, kokot. Ou la vi la mizèr ? Oui. Ouais. Et il y a une commune dans l'Est qui va planter le friyapin pour donner dans les cantines. Ah, ça, c'est bon. Ouais. Ça, c'est bien. Oui, oui. Ça, c'est bien. Rapanon vien de signer une convention avec la Chambre d'agriculture de la Polynésie. Voilà, mé kan zot va konèt, di amoin, ma alé oir azot in ti kou pou éséy de kominiké in pé la-dsi, parske mi trouv ke sé dé bone inisiativ, hein. Oui, c'est une bonne chose. Alé voir le maire Rapanon. Ouais, alé voir, nou va fé in ti koukou. Anou, Saint-Benoît, sé zanana, létshi. Ouais. Fruit de la passion. Sé bishik. Mang, mang. Bishik, mang, bishik. Friyapin, bon. Létshi, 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 brakanot, sirtou. Hein ? Bishik la bonpé partou. La bonpé partou. Épi ou la vi o salon d'agrikiltir. Oui. Bonpé d'agrikiltèr i vien de Saint-Benoît osi. Ouais, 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 ouais. Zanana, fruit de la passion. Bien sûr, ouais, ouais. Saint-Benoît lé bien reprézanté o salon, hein. Voilà, voilà. Très, très bien. Au SIA. Ouais, au SIA, Salon International de l'Agriculture. À Paris. À Paris, voilà. Et regarde tout ce que nous l'a ramené, ça vient de Saint-Benoît, hein. Saint-Benoît. On n'a pas acheté grand-chose, hein. Ah, bah ouais. La plupart, ça vient dans les cours. Saint-Benoît, c'est pas l'enfant pauvre du pays, hein. Non, non, non. Parce que là-bas, là, hein, i donn manzé tout son bann zabitan. Parce qu'il y en a assez de pieds de bois, de brèd, de tout, néna là-bas. Tout à fait, néna, c'est une leçon à donner aussi à tous les Réunionnais qui ont la chance, hein, d'avoir un petit bout de terre, parce que pas tout le monde a cette chance-là. Bien sûr. On sait très bien que Mé koman la, sak i vé la, mèm son balkon, li gingn plant in ti pé, hein, lé aromat, par égzanp, zoignon vèr, kotomili, pèrsi, li gingn planté si son ti balkon osi. Mé la, dan mang, li gingn plant dan, an po mintnan, mang nèf. Mang nèf, i sharz. Oui, i sharz. É zévi osi, parèy, zévi, zévi, zévi nèf. Bin la, sa fé zévi, la. Voilà, sa fé zévi. Donc là, mais avec le Covid, on a bien vu, hein, que tout le monde a paniqué parce qu'il manquait des légumes. C'est là qu'il faut penser aussi depuis 2020 qu'il faut peut-être prendre moins de gazon et planter peut-être des petites choses que lé bien nécessaires dans l'assiette, hein. Voilà. Il paraît que na rienk lé Fransé lé konmsa, i mèt gazon à la plas légim. Ah, mé pa, hein, la tèr lé fé plant légim pou fé la plant zafèr manzé. Exactement. Hein ? De toute façon, la tèr devient de plus en plus rare actuellement. Donc, gazon, c'est bien, mais i fé zoli. Oui. Hein ? Un petit pied banane, un petit pied kaloupilé, un petit pied patriotis. Fé plézir. Eh oui, eh oui, eh oui. La lé bon la, lé pré ? La lé prèsk la. Lé prèsk. Lé bon alor. É la, ou vé mi gout sa, ou sa bril mon min. Bin, ou pran lo kuiyèr, mi pans ke mi néna lo mèm alba lo pli frazil de la tèr la. Mon min i travay pa. Mon min i travay pa. Bin voilà, mèrsi, mèrsi, mésyé Mardé. Non, mèrsi. Mèrsi. Mésyé Mardé, mi lès aou gouté, non ? Hein ? Mi gout in ti kou lo, ouh, lé sho. Lé sho, hein ? Hein, lé bon ? Nou va gouté in ti instan, la. Lé bon. Hein, parske la, lé sho. Mi souf in ti pé dési. Kari Belvi. Kari Belvi sho. Lé kui, hein ? Lé kui. Lo sèl lé bon. Sèl lé bon. Hein ? Tout lé bon. Non, i mank pa rien. Ah, sé bon, lé bon. I mank pa rien. Sé lé bon, lé bon. Ah, Élie, i mank pa rien. Tout lé bon. Tout lé bon. Mèm la kuison, lo, Le banbou lé bon, hein ? Ben, mé la, i mank in ti rédiksion. In ti rédiksion, pétèt, parske in pé dolo desou, pardon. Apré, lé bon. Lé krabou, pardon. Mé tout lé bon, hein ? Sé la ke sé bon. Sé la ke sé bon ? Sé la ke sé bon. Lé bon. Fé roulé. Ékout, Maté, Maté, donn in ti kou gouté. Gouté, pran lo gou la viann, pran lo gou la viann. Eh, pa la viann. I vé gout lo banbou. Bah oui, lé bon, hein ? Hein, lo gou d'sèl lé bon, tout, hein ? Mèm lo sèl i mank, hein ? I mank in afèr, i mank koi ? I mank manzé, hein. Ah, i mank manzé, hein. Mé sa, lès konmsa, inkièt pa ou, hein ? Ou vé in pé d'vann ? Oui, in pé d'vann pou fé lo van ? Oui, pou vané ? Pou mèt machin dedan. Ah, parske tout lo moun i manz rienk de la vann, la, alor. Ah oui, ah oui. Ah. Sa sifi. Oui. Ben oui, si la po, koman in pé dan zasièt. Mé la zasièt laba, hein ? Na fèy fig. Ben, na Apré, ou di fèy fig, sé pa fèy banane. Ah, mi préfèr di fèy fig. Ah, moin osi, mi préfèr di fèy fig, moin. Sé lontan, sa, hein ? Ben, dopi lontan, moin, é kan i domann amoin poukoi, mi koné pa. Zot lontan, parske lo pié fig avèk lo pié banane, la, lo fèy pa parèy, hein. Lé pa parèy, mé lontan té di pié fig. Ah, té di pié fig. Ben, eh, parske ou koné sa poukoi ? Parske ou voi bann ti fig la, la, bann ti banane, hein, té pti lontan, hein, banane mignonne, la, hein, i rosanm dé ti fig. Ben, bann zorèy la, kan i ariv isi, i di konmsa, sé dé banane ou dé fig ? Donk, di kou, kréol la di, ben, sé dé fig. Té koné pa li. Voilà. I va pa se mantir. Fo pa pas pou in kouyon. Ou konpran ? É mintnan, di kou, la ariv pié fig. Pié fig. Pié fig. É néna in bonpé boulèt pomdetèr la. Boulèt de fri-lapin la, hein. Hein. Néna pou amiz la boush. Néna pou amiz la boush. Ah, dakor. Hein. Voilà. Non, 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 fé pa. Non, ma fine alé, alé, bon, i voi pa son boutèy. Non, non, mé kashèt son boutèy dan son min. Ouais, ouais, non, mé alé, bon, i voi pa boutèy. É di bon, mèrsi toultan, mi boi, mi boi pa zordi. Ah, la, i fé tro sho, mi fé la. Sa, sé donk lo brèd de mouroum avèk sardine Robert dedan. Oui. Voilà. Moi, je fais des boulettes. Et toi, tu fais des boulettes ? Oui. Ah bon ? Voilà. Mes boulettes sont... Continue à faire des boulettes. Je fais toujours des boulettes. Bientôt, on écoute ça. Apré, va di sé ou la fé, hein. Ah, Julie la arivé, i pé pa tourné, i fé konmsi ou la fé. Li ariv pou tourné. Oui. Karim la fé la té. Ah, ou la fé. Té. Ou la fé. Moin, donn amoin in koudmin la, ma oir aou la. Ah. Ou ariv konm in shové sou la soup, pa dernié foi. Non, ma pa ariv konm in shové sou la soup, mi ariv zamé konm in shové sou la soup. Sof ke, konm ma di, dan la vi, défoi, na dé zinpératif. Hein. En tout cas, mi tenais à remercier l'association CCAS de Saint-Benoît d'être avec nous aujourd'hui, parce que ma fé la rankont de pèrsone formidab, vréman dé jan for sinpatik, de zoli ti mami, de zoli dam, dé miss, dé dofine, dé dofin. En tout cas, c'est un plaisir. Voilà, parske zot lé, si ou vé, du troisième âge, mé néna toujour la boté, néna toujour lélégans, néna toujour léstétik, é sé sa ke nou yèm, sé sa ke nou ador. Donc, c'est vraiment une très belle rencontre aujourd'hui. Et bien évidemment aussi, mi salu l'ot petite équipe ke nou lavé aujourd'hui, avec monsieur Mardé et sa chère compagne. Comment ? Eli qui a cuisiné le poulet avec les souches de bambou de La Réunion. Exactement, qu'elle a fait avec amour, parce qu'on sait qu'Eli, c'est une très grande cuisinière, elle est déjà venue chez nous. Cuisinier, c'est un monsieur. Non, mais sa femme, la femme de monsieur Mardé qui a fait la cuisine aussi. Oui, qui s'appelle pas Eli, non. Ah non, non, elle s'appelle pas Eli, d'accord. Bon, ben, on la tronp de pèrsone, mi suiv pa moin konm i koz. Non, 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 mi suiv pa, mi suiv pa, sé pa grav, mé bon. Et alors, je remercie monsieur Eli, mais je remercie aussi la compagne de monsieur Mardé qui nous a fait aussi des bons petits plats. Voilà, qui a accompagné tout ça. Qui va danser aussi cet après-midi. Et qui va danser aussi cet après-midi, puisqu'évidemment aussi, nous avons des groupes de musique. Exactement. Voilà. Eh, voilà. Donc, alors, regarde tout ce qu'on a, hein, tous les plats qu'on a ici. La table est remplie de, mais le problème, c'est ça, c'est que là, actuellement, la pou rien, la viann pou manzé, ah, néna in ti pé poulé o... Eh, mé ke pa sa fé sa, shé banbou, mèm sa dos ali, mon ami. Alé, dos ali. Ah, dos ali. Alé, dos ali, hein. Lé tro gayar. Ouais, ouais. Miss Réunion 1978, quand même, hein. Miss Réunion 78. Ah oui, attention, mais il y a toujours ce petit côté. Ke la fé le poulé o shou de... Oui, demoun Létan-Salé, oui, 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 exactement. Hein ? É apré, la kuiyèr, fo i apèl, fo i apèl. Pla lé bien sharzé. Oui, oui. Pou in moun na poin lapéti. Pou in moun na poin lapéti, pla lé sharzé. Ouais, mi voi aou la. Vous verrez agile sur l'onde tranquille, les filles sont dociles. Il y a du vin blanc. Allez, petit vin blanc, dans la soleil de l'air, dans les îles sauvages. konmsa, li manz avèk la min ? Avèk la min, pli bon. Avèk la min, pli bon ? Ah oui. Ouais. Ah bon. Ah bon, ah bon, lé la avèk nou osi la. Mésyé Bardet, sa va ? Ah oui, lé bon. Ou la vi, ah bon ? Ouais, lé bon, alor. É koman ou pé fé pou manz in fèy banane dan in vann avèk in kuiyèr ? Mé an fézan. Ah bon ? Dakor, alor. Ah, osi ? Avèk in kuiyèr. Mé bon, mésyé Bardet, aou, mi koné ou, ou manz pa avèk la min, ou. Ou lé konm moin, ou. Ah, moin osi, mi manz pa avèk la min. Ah, mi manz la boush mèm, moin. Voilà, la boush mèm, in, lé bon. Ékout, an tou ka, mèrsi bien, in. Mèrsi bien zot tout. Lé bon ? Ok. Alé. Bin, kosa sa va la ? Bin, mi sa va. Ou sa va ? Oui, mé sa va. Non, mé parske la fini. Lina fine arivé, mi pé pa alé, li sra pa kontan. Lina, na Chloé osi lot koté. Koman sa va, Chloé ? Ou lé bien ? Alé, Chloé, sa va. Oui, oui, sa va. Alor, zot sa va, alor. Alor, bon, lémisyon de kuizine la fini. É navé du moun zordi, in. Nou lavé bonpé de moun, in. Ouais, ouais, ouais. Té sport, ouais, rogard sa, Chloé, koman abiyé avèk son zoli ti baskèt, tout sa. Ouais, ouais, ouais. Mé Chloé, sé in malbarèz, é donk i fo touzour ke sa sheviy é voyant. Mé sé sak nou yèm, parske lé tro gro. Ouais, parske nou vo bien, ma chérie, in, tou sinpleman. Ouais, ouais. Bon, alé, nou artrouv la semèn proshèn, in. Avèk plézir. In, lé bon. Épi apré, mi èspèr ke la semèn proshèn sra in ti pé moin nonbré parske lété konpliké pou moin, in, de zér tout se moun-la. Plis de 58 pèrsone o total, ma konté, in. Ma konté. Mé tu as bien géré. É la, ma la fé in ti pé konm la préfèktir. Parske ou koné kan lé manifestan, in, i fé, na du moun, in, zot i di ke na 10 000 pèrsone. É la préfèktir, li, li kont osi é li trouv 5000. Parske na touzour in diférans ant sak la préfèktir i donn konm piblik é lé manifestan. Moin, zordi, mi té pa manifestan, mi té la préfèktir. Donk, du kou, mi koné na 58 parske ma konté tèt par tèt. Oui. É la semèn proshèn, nou va artrouv anou, mé avèk in ti pé moin. Voilà. Lé bon, Chloé ? Bien organisé. Bonpé, in. Lé bon ? Sa va ? Alé, nou artrouv la semèn proshèn dan de nouvèl émisyon. Touzour. Prèsk a la limit, mi diré de nouvèl avantir. Ouais, parske shak émisyon lé in avantir isi, in. Voilà. Mé nou yèm sa. Lé bon, alé. Bon, nou sa rod in pé poiv péi, nou rogard poiv ki lé la. Lé bon ? Alé, a la semèn proshèn. Bye bye. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.